ار مر وش عايز اخوك صونو فايف في بساخ اذا بصوتو مي مر تحمي ومن بتحاش حيد غوشان رستام ابصو فيسبوك انت دروشات ناسي كتاك عافي وفنجيكي مر رستام ايك قبر تاي وانا دلت صاصم Я сюда махи, я пасы. Ва. Я бы хотел бы, а вам где? Нальчики, да скама. Кабар тебя обзыграв, а то не. А видео, сколько балдырика, балкарска. Где-то мы это делал, но видео, сколько ты делал, что ты делал. Фак, я блядь. А базан, где он? А базан, где он? Чего?